Cuando tengamos un problema de ruido de suspensión y ya le hayamos cambiado los amortiguadores, tenemos que solucionar aquí. La goma de abajo se acaba y el bastidor con el chasis golpetean bastante, hace un ruido como si fuera de amortiguador. Ahora lo que tenemos que hacer es que ponerle una goma más alta para que no pegue fierro con fierro. Este es lo que ocasiona el ruido como si fuera de un amortiguador. Entonces tenemos que solucionar el problema. Entonces estoy quitando el tornillo, le voy a levantar palanqueándole aquí en este lado para poder meter una goma nueva. Hasta luego, bye. Espero tus comentarios y que te suscribas y le des un like. Hasta luego, Robert Bocho.